space kan biasanya glaser gitu kan. Habis itu memang teman-teman yang mau kesini mau bikin sesuatu itu boleh. Mesinnya itu nyalain dulu baru ditempelin, dipotong. Jadi jangan pas nempel dinyalain, nanti kayunya bisa pecah. Terus juga biasanya drill juga ada ini angka-angka ini untuk torsinya. Torsinya macam-macam setiap bor, kalau ini sampai level 20. Motornya kembali nggak? Kembali kayak Kembali. Jadi kan tangannya aman. Terus tangan kanannya nanti buat ngarahin megang base-nya. Saya Pandu. Saya Arli. Saya Pandu. Saya Arli. Kesannya ikutan workshop weekend kali ini gimana nih? Wah, edukatif banget, seru banget, dan saya sudah diajarin bikin jam dari kayu. Walaupun punya gue nggak kelihatan kayunya sih sebenarnya. Seru, edukatif, dan kayak ngulang-ngulang terus ya. Saya Pandu. Udah pokoknya enak, seru. Apa ya? Lebih Lumayan lah. dikembangin lagi, lebih dipublish lagi biar banyak yang ikutan kesini, biar anak muda Semarang tuh tahu kalau di Semarang ada Marker Life Indo. Ya, jadi banyak kegiatan positif di akhir pekan yang bisa kita lakukan. Yeay. Kayaknya minggu depan kesini lagi. Minggu depan kesini lagi.